Ya, pemirsa, perbaikan sistem irigasi menjadi hal yang sangat penting dalam mencegah banjir dan mendukung ketahanan pangan, dan akan mempermudah pasokan air bagi petani serta mengurangi resiko genangan yang berpotensi merusak lahan persawahan warga. Perbaikan sistem irigasi memang menjadi faktor krusial dalam mendukung ketahanan pangan dan mengurangi risiko banjir, terutama di daerah pertanian seperti Kabupaten Kerinci dengan infrastruktur irigasi yang lebih baik. Petani dapat lebih mudah mengakses pasokan air yang stabil, sehingga produktivitas pertanian meningkat. Seperti di Kecamatan Air Hangat menjadi salah satu fokus utama dalam upaya perbaikan irigasi. Mengingat banyaknya saluran irigasi yang mengalami pendangkalan dan membutuhkan perbaikan. Camat Air Hangat, Dafrisman mengatakan, sistem irigasi yang baik tidak hanya meningkatkan hasil pertanian tetapi juga berperan penting dalam pengendalian banjir karena wilayah Kecamatan Air Hangat dilintasi langsung oleh aliran Sungai Batang Merau. Ia berharap dinas instansi terkait mengambil langkah seperti pengerukan saluran, pembangunan bendungan kecil, serta pemeliharaan berkala dapat menjadi solusi efektif dalam memastikan kelancaran distribusi air, sekaligus mengurangi potensi genangan air yang bisa merusak lahan pertanian. Intervensi jaringan irigasi yang dimana jaringan irigasi itu ada yang menjadi kewenangan Balai Wilayah Sungai Provinsi Jambi, kemudian ada yang menjadi kewenangan daripada Provinsi Jambi, bahkan ada yang menjadi kewenangan daripada kabupaten Kerinci. Apabila intervensi perbaikan jaringan irigasi ini dapat dilakukan secara bersama sesuai dengan kewenangan tersebut, kami yakin dan percaya untuk padi sawah yang ada di Kecamatan Air Hangat ini bisa panen sebanyak 3 kali dalam 1 tahun. Darisman menambahkan perbaikan irigasi merupakan upaya strategis dalam meningkatkan produktivitas pertanian dan ketahanan pangan. Dengan sistem irigasi yang lebih baik, petani dapat memperoleh pasokan air yang lebih stabil, terutama saat musim kemarau, sehingga hasil pertanian lebih optimal. Hal ini demi meningkatkan kesejahteraan petani, mengurangi ketergantungan pada curah hujan, serta mendukung pertumbuhan ekonomi daerah melalui sektor pertanian yang lebih produktif. Kontributor BTV Mulyadi melaporkan dari Kabupaten Kerinci.